África, muitos anos atrás. Boas pessoal, nhos seja tudo bem-vindo no nosso canal África Muitos Anos Atrás. Pa bo que é novo pa li, N ta konvidau a subinscreve na canal e deixa aquele like que é muito importante pa engajamento des vídeo. Bon, pa kenha ki ta sisti es umildi kanal né, sabe mais o menu kal ke kontiudu ki nu ta traze pa li. I oji, novamenti, nu tene nomi di Zé Spanhol mensionadu li. Zé Spanhol né, ki nos tudu nu sabe, é un di kes rei di funaná, digamus, mudernu, un dus midjoris di funaná mudernu. Dja nu traze várius i várias vezes li na kanal, dja nu mensiona top 10 funaná antigu di Zé Spanhol, mas oji N sta ben traze top 10 funaná di Zé Spanhol, ka inporta si é antigu ou di mudernu. Opinion ta varia, ami N ta da di meu, anhos tanbe na kumentáriu nhos pode da di nhos, pamodi nha opinion pode ka ser di nhos agradu. Nton, sen más dialonga, bora o vídiu. Oh minino, minino, minino Oh minina, bo fla N tenta faze Ami tudu ki N faze foi amar. Nton pesual, bora la, nu sta ben mensiona nton top 10 funaná di Zé Spanhol i más un pontu mutu inportanti ka ta ser ninhun múzika undi ki el ta faze featuring ku otu artista, ou seja, múzikas ki nu ta ben mensiona li é so múzikas a solo, so múzika ki Zé Spanhol faze el so. Na top 10 nu ten Txon di Fransa. Es li é un múzika ki di serteza munti di nhos nhos konxe, Múzika ki ta ritrata sufrimentu di imigrantis na épuka, prinsipalmenti imigrantis né ki ta baba pa Fransa na altura i era txeu difísil. Oji em dia tanbe é difísil, mas isu é más ritratu na pasadu. Nton pesual top 10 nu fika ku Txon di Fransa. Sigindu agora pa top 9 nu tene Pamodi Bo. Pamodi bo sa ta sufri Pamodi bo sa lamenta Pamodi bo sa ta txora Pa tudu ki nu tinha fika na nada. É pessoal, di serteza ki nhos obi es múzika li ta toka né pa tudu kobon ku ladera, múzikas ki ta toka pratikamenti na txeu diskoteka, baris, mesmu na festas, pamodi é un múzika Txeu dansanti, múzika mesmu interesanti tanbe na karera di Zé Spanhol. Di serteza ki eu tinha obidu, né? E anton pesoal, gosi nu ta pasa pa top 8. Top 8 nu tene Zé di Nhinha Sem Bo. Oh minino, minino, minino Oh minina, bo fla N tenta faze Ami tudu ki N faze foi ama É pesoal, es li tanbe é un múzika ki faze txeu barudju na merkadu. Múzika ki ta faze pratikamenti a senhora se avó né ki krial e pronto foi múzika bem recebido pa fãs di Zé Spanhol. Então nu ta passa pa top 7 undi ki nu ta tene múzika Kati. Oh Kati ti kiria ki ki tempo. Serteza ki nhos obi, ami partikularmenti é txeu fã des múzika. N ta lenbra mésmu kantu mi éra más pikinoti, N ta obiba es funaná txeu. I videoclips tanbê fazia susésu na épuka, é ténpu di CD, granda videoclip i múzika en si foi muitu ben resebidu pa públikus na épuka. Na top 6 pesoal nu ta pasa pa múzika mésmu muitu modernu ki é Otu Lumi. Dja mi namoradu, bo fla ma mi ke lumi. Oh nha mãe, bo fla ma mi ke lumi. Sim, kel-li munti di nos dja nu konxe, é múzika di kes más mudernu di espanhol, múzika tanbê ki faze txeu txeu barudju na merkadu até dias di oji, txeu pesoas ta toka-s na diskoteka, na ses festas, enfin, funaná é senpri funaná, Zé Espanhol é di kes nomi pizadu. Pasandu gosi pa top 5, tanbê un di kes funaná mudernu, undi ki títulu txoma E Ta Roda Más Di Ki Mi. Nha vida sa trabalha, bu ta roda más ki mi Nha vida sa trabalha, bu ta roda más ki mi Nha vida sa trabalha, bu ta roda más ki mi. Kel-li tanbê é nhos konxe, kel-li faze txeu susésu, txeu barudju na merkadu, múzika ku tema txeu inportanti, undi ki ta ritrata ómis ta trabadja enkuantu mudjeris sta na kurti vida. Di serteza ki bu inkanta ku es múzika, ku es obra di arti fetu pa Zé Spanhol. Na top 4 pesual, tanbe nu sta na tempus atras undi ki nu tene múzika Ka Bu Julga-m. fã di Zé Spanhol, di serteza ki bu konxe es múzika. É un múzika ki faze txeu susésu, txeu barudju na merkadu, múzika ki toka tudu ku bon ku ladera, sima ta fladu. É, pa kenha ki é fã fã di Zé Spanhol, di serteza ki konxe es múzika. I nu ka sa para di viaja na ténpu, pois nu sa viaja na ténpu mésmu pamodi top 3 é Puia Branka. Puia Branka la di Casa Branka N abra karu pa bu da bizora Bizora preta nen pa fla ma kenha Ma si bu kre ma mi N ta kre-bu tanbe. Kenha ki ka konxe famoza Izora Preta sai no ba São Pedro. É, pois, pessoal, es li é un di kes múzika markanti na karera di Zé Spanhol. Múzika fetu na projetu Veron produzidu pa Zé di Sukupira. Na top 2 dja nu sta ta moderniza ke kel funaná ka ten kura. Es múzika li faze memu txeu txeu barudju na merkadu. Es múzika li sta kuazi ku 9 milhons di vizualizason na YouTube, é obidu txeu na diáspora, é konsumidu txeu dentu nos téra. Epá, é un di kes múzika mesmu ki da un help txeu na karera di Zé Spanhol, un grandi funaná pro Zé Spanhol ku gaita di Silvino Branca. I na top 1 nu ta viaja más un bês la na ténpu undi ki nu ta ben dexa ku nhos múzika Trabadjador. Kenha ki ka konxe es múzika? Vanessa! Es múzika li ki toka txeu, mininas mesmu badja txeu kel múzika li. N ta akredita ma te dias di oji fãs di Zé Spanhol inda sta na rabola koxa ku es grandi funaná. I pesoal es li enton é top 10 funaná fetu pa Zé Spanhol di akordu ku nha umildi opinion. Si bu ka konkorda dexa na komentarius, si bu konkorda dexa na komentariu i tanbe fazi bu lista di top 10 muzika ki mas bu gosta di Zé Spanhol ki talvez N podi bazia na bu lista i N fazi mas un top 10. Kontiudu é u ki ka ta falta li. Mutu obrigadu pa nhos asisti video ti fin. Nu sta djuntu. Nhos subinskreve na kanal, nhos dexa kel like ki é mutu inpurtanti pesoal. Pa engajamentu des vídeo e não só di kanal em geral. África, muitos anos atrás.